The umpire is Eric Kirk, Denmark, and the service judge is Stefan Temple, Wales. 主審エリック・カート、デンマーク。サービスジャッジステフェン・テンプル、ウェールズ。What?